Mālō hoʻomou lelei. Uike Lea Faka-Tonga 2023. Kulupu ʻa e kau toulekeleka faingataʻaʻia. Mo tukuhausia, Haʻa Pemata mei Langi ʻo Keleni ʻInesi. Ako komipiuta kia kinautolu ʻoku toki kamata. Lēsoni hono fā. Ko e ngaahi meʻa te ke ako ʻi he lēsoni hono fā. ʻAve ʻīmeili, send. Ua, maʻu mai e ʻīmeili. Tolu, tali e ʻīmeili. Fā, toe ʻave e ʻīmeili. ʻUluaki, ʻave ʻīmeili pe ko e send. ʻUluaki, kamata ke fai e tohi ʻaki hoʻo ʻuluaki lomiʻi ʻa e compose. ʻI lalo ia ʻi he Gmail. Pea ʻe ʻasi mai leva ʻa e kiʻi konga pe puha foʻou ke fai hoʻo tohi. ʻOku ʻi ʻolunga ai ʻa e foʻi lea ko e new message, pe ko e tohi foʻou. Ko hono fakatātā ʻeni ʻo e kiʻi puha ko ia. Fika ua, taipe e tuʻasila pe ʻīmeili e tokotaha ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻave ki ai hoʻo tohi ʻi he konga ʻoku ʻasi ai e to. Tolu, ko e laine ʻoku ʻasi ai e subject ʻi lalo pē he to, taipeʻi heni e taumuʻa hoʻo tohi. Ko e fā, ko e konga ʻoku ʻatā ʻi lalo he subject, fai leva ai hoʻo tohi. Nima, ko e ʻosi pē maau hoʻo faitohi, pea ke lomiʻi leva ʻa e send, ke ʻalu hoʻo tohi ki he feituʻu ʻoku fiemaʻu ke ʻalu ki ai. Ua, maʻu mai e ʻīmeili. Ko e ʻīmeili kotoa pē ʻoku ke maʻu, te nau hū mai kotoa pē ʻo nofo he puha hū mai, pe ko e inbox. Ke fakaava ha foʻi tohi ʻīmeili, ʻalu ʻo lomiʻi ai. Ko e ʻosi pē hoʻo lomiʻi, pea ʻe ʻasi hake leva ʻa e foʻi tohi ni ʻo hangē ko ʻeni. Tolu, tali e ʻīmeili. Tali ʻo e ʻīmeili, ko e ʻi lalo he tohi ʻoku ʻi ai e reply, pe ko e tali ki ai. ʻUluaki, lomiʻi e reply, pea ʻe ʻasi pehē ni leva ke kamata hoʻo tali e tohi. Ko hono ua, ko ʻene maau pē mo ke fiemālie ki hoʻo tohi, pea ke lomiʻi leva e send, ke ʻave hoʻo tohi ki he feituʻu ʻoku fiemaʻu ke ʻalu ki ai. Fā, toe ʻave e ʻīmeili. Ko e ʻuhinga ʻeni ki he tohi ne ke maʻu, pea ke toe ʻave ʻe koe pe share ki ha taha kehe mei he tokotaha ne ke maʻu mei ai e tohi. ʻI lalo he tohi ne ke maʻu, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko e forward, pea ke lomiʻi ia. Hono ua, ʻasi mai leva e kiʻi puha ʻe taha ʻi lalo ʻo kamata mai ʻaki ʻa e to. Lomiʻi e To ʻo taipeʻi pe fakahū heni ʻa e tuʻasila ʻo e ʻīmeili te ke toe ʻave ki ai. ʻOsi pē pea ke lomi hifo ki lalo he To ʻo kamata leva hoʻo tohi. Pea kapau ʻoku ʻikai fiemaʻu ke toe fai ha tohi, pea ke lomi pē ʻa e Send. Ko e lava ia ʻetau lēsoni komipiuta fika 4. Kātaki hoko atu ki heʻetau lēsoni fakaʻosi ko e fika 5. ʻOfa atu, kulupu toulekeleka, faingataʻaʻia mo tukuhāusia. Hape Mata Meilangi ʻo Keleni ʻInesi.